Hej, tikilluarit Miss Dalager Reviewmut. Ullumikkut eqqartussavara Dioriminngaanneersoq foundationi Diorskin Forever. Taannaavorlu foundationi pitsaasorujussuaq uanga isumanni, kisianni ajoqutinik ulikkaarpoq, taannalu ullumikkut eqqartussavara tamaat ajoqutaa ajunngitsortaalu sunartaalu aamma nuannarivara. Aallaqqaammut una pisiarivara, taarpallaalaartoq eqqaamappianngilara, Dioriminngaanniit pinnersartikkama taarnerusumik tunisippunga uanga nalinginnaasumik qaamasut iluarineruakka, soorlu katangalissagaluarpoq ersarittarnermik qaamavallaartoq amera. Taamaammat nammineerlunga amima qalipaateqaterpiaanik pisissallunga iluarinerusarpara. Taavalu una massakkorpiaq palilaarnikuugama, ukiut arlalikkaarlugit aatsaat palertarpunga, tamatigut palertuaannanngilanga, kisianni ukioq manna palertorujorujunngoqqavunga, taava una massakkut qalipaataa naammagilluinnarpara, qalipaataa uani tulluartorujussuuvoq. Una SPF 25 PA++++, tassa imaappoq aktiivinik akoqarpoq, titanium dioxide 2,37 procentiulluni, taava octinoxate 4 procentiulluni, taavalu atorniaraanni tamatigut qeqqeqqeqqinnaq aalaqqaartussaavoq. Una foundationi kusanartorujorujorujussuuvoq, amigasorujorujorujussuuvoq, taavalu Dioriminngaanneersoq foundationi sivisunerpaamik uani atasarluni, kisianni suli 2 timer ingerlanerani qillersiartortarpoq, ullullu ingerlanerani puddertarnera annertusigaluttuinnartarluni, taannartaa immaqa pikkunaaqutigivaa, taava kisianni serum atortarallarakku taamaappiassaavinnikuugaluarpara, serumiuna akisoorujussuarmik suli pisiareqqinngikkiga. Kisianni orsuppalippallaamik ameqaruit una ilinnut tulluarpallaarunnanngilaq. Kisianni normalimi immaqa orsuppalilaartartunut pitsaasorujorujussuuvoq una, ima puddernissaa eqqaamaannartassaaq, matusisarnera nullumi tiimut soorlu imaattussagaanni, kisitsilissagaanni nullu, akimut ersittorujussuaq, taava ti amik takusinnaajunnaarlugu qalliisartoq. Una femmimi immaqa ottemut, femmimi niimut nalilersinnaavara. Matusisarnera uanga kusagisorujorujorujussuuara. Tamatigut kiinama qeqqa annikinnerusarpoq, taava kisianni ukuttartakka qalipaatit allanngorartarami, pigmenteqarnerusarami tassuuna, tassuuna qalleqqilaartarlugu, taava kisianni kusanartorujorujorujussuarmik inerneqartarmat uanga nuannarisorujussuuara. Tulliani pisiareqqissagukku 020 massakkut una qalipaat pigigakkit, kisianni 010 pisiarissavara. Nudeminngaanneersoq 010 pigivara, taanna qalipaat uani tulluartorujorujussuuvoq, kisianni paleraangama taarnermik akusariaqartarpoq, taava kisianni una massakkut palernikuullunga taava qanormaa qaamanera imaluunniit taarnera tulluarisorujussuuara. Taava ammaraanni pumpertaqarpoq, pumpia iluartorujussuuvoq, ima nunguliivikkakku takutissinnaaniassagatta naggammik eqqartornerani. Una iluaniittoq massakkut amera tamakkersinnaagunanngilaa, kisianni takusinnaavat. Qanormaa imerpalalaartorujussuuvoq, iluarisorujussuakka imerpalalaartoq, taavalu kusanartorujorujorujussuarmik imaattoqartarluni qulaatungaani imaattoraanni saannerulaartumik. Aajuna kusanartorujorujussuuvoq, aajuna soorunami annertuallaaq, annertuallaaq takusinnaavat, taava kisianni aajuna uanga atortakkattut imaattungaa kusanartorujorujussuuvoq. Paneraangama qillalaarunnaamisarpoq, kisianni suli mattiuallaannani amigasorujussuulluni kusanartorujorujorujussuarmik inerneqartarpoq. Oxiderilaartarpoq, tassa imaappoq, qanormaa taarninngulaartarpoq, orangea, kajorninngulaartarpoq, immaqa orangeanngitsoq kajorninngulaartarpoq. Kisianni imatorsuunngilaq, allaat qaamanermik pissariaqarluni, kisianni tassa nuannarisorujorujussuuara. Panertunik amillit immaqa nuannarivallaarnavianngilai, ajornanngippat misileqqaarsinnaagukku misileqqaarsinnaavakkit, kisianni uanga nammineerlunga Kusanassusaa pineruinnarlugu nuannarisorujussuara, allanut foundationinik peqarpunga ulloq naavillugu puddingivillugu atorsinnaasumik, una taamaanngilaq, eqqaamaniariuk. Kusanartorujussuuvoq. Massakkut aajuna ullumi ilitsersuusiorpunga qassinut. Immaqa sisamat eqqaani massakkullu unnuaqeqqareerluni. Puddeqqillattaasarpunga, taava soorlu mobiilinik oqaluussigaangama ilaanni orsuppalippallaarsimagaangama mobiilimi qaavani foundation imaattulaartarpoq, kisianni uanga taannartaa soqutigivallaanngilara qalipaataa imaluunniit inernera kusagingaarakku. Taamaammat eqqarsaatigeqqaarniaruk sunarpiaq illit ujartorpiuk, orsuppalippallaanngikkuit nuannarisorujorujorujussuit. Nammineq siunissami taanna pisiareqqissuara, pisiareqqikkusussinnaavara kisianni foundationerpassuaqarpunga, pitsaaqataanilluunniit peqarlunga, taamaammat pigisakka nungoqqaarniarsarissuakka, kisianni taanna nalunngilara kusanassusaa piinnarlugu pisiareqqikkusussinnaallunga. Ajunngitsunnguuniarisi, qujanaq isiginnaarassi, takoqqissuugut. Bye.